Iha tinan kotuk, Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana halo despeju administrativu ba komunidade iha eis Merkadu Bidau Senggol, ho objetivu atu halo alargamentu estrada husi diresaun Ponte B.J. Habibie to'o Ponte Kuluhun, hodi redús engarrafamentu. Komunidade iha área Bidau Senggol mós apresia Governu dasia, tanba esforsu atu halo dezenvolvimentu ne'ebé di'ak ba povu no nasaun. Maibé motorista transporte públiku sira hato'o sira-nia preokupasaun kona-ba rotunda iha eis Merkadu Bidau Senggol, ne'ebé daudaun ne'e kompañia lokál balu konstrui besik remata ona, tanba konsidera rotunda ne'e kloot liu no sei hamosu engarrafamentu. Tanba ne'e motorista sira husu ba kompañia lokál ne'ebé konstrui rotunda ne'e atu fó espasu ne'ebé luan iha rotunda ne'e atu labele hamosu engarrafamentu iha área ne'e, tanba rotunda ne'e besik Hospital Nasionál. Yo, bundaran ho ne'ebá ne'e ita sente katak ne'e kloot tebes. Ita di'ak ona, di'ak ona tanba ne'e dezenvolvimentu ba ita-nia rai. Mas ita haree kona-ba iha bundaran tanba ne'e iha kedas perempatan ne'e. Jadi ne'e movimentasaun kareta ne'e barak tebes. Portantu ho bundaran ne'e, nia bele hakloot espasu. Hodi nune'e bele kria engarrafamentu fali. Ha'u-nia observa, dezeñu ne'e di'ak ona, tanba ita haree sira halo bundaran ne'e tidin, nia bangunan ne'e, tidin ne'e di'ak ona, atu ita haree tanba kareta motór ida-idak halai tuir nia fatin ona. Só ke sira halo mak la seidauk di'ak. Hanesan presiza halo hadi'a tan. Tanba halo hanesan ne'e kan orsida hanesan hatuur hela hanesan ne'e ida mai halai ho kareta ho motór halai mai hanesan ita haree daudaun agora mai ida samar ahun tiha ba tiha agora daudaun hanesan estraga hela. Seidauk di'ak loloos. Halo di'ak tiha ona, maibé estrada di'ak tiha ona, mas bundaran ne'e mak kloot uitoan. Halo luan para kareta liu ba liu mai, ema mós liu di'ak. Ba, tanba dalan kloot. Ida be bundaran ne'e mak kloot. Estrada di'ak tiha ona, maibé bundaran be tau an ba ne'e mak la di'ak. Kareta liu mós dalan mós oke malu. Sente ladún di'ak tanba fatin ne'e kloot liu. Ita tama mós araska uitoan. Loos ne'e halo ida de'it, labele halo barbarak hanesan ne'e. Se halo hanesan ne'e ita tama araska uitoan. Se macet tan ne'e araska tan. Bundaran hanesan ne'e di'ak mais be kurva ida hanesan ne'e be tiga-tiga fali hanesan ne'e. Ne'e mak sente ladún di'ak. Atu halo halo ne'e halo be kabuar de'it ne'e be ne'e tenke be la'o no mai lurus de'it. To'o notísia ne'e publika, GMN seidauk halo konfirmasaun husi parte relevante. Ekipa kobertura, GMN.